Bienvenidos todos. En este video te voy a enseñar cómo hacer un simple drone. Ahora vamos a empezar, ok. La primera cosa que vamos a hacer es poner un palito aquí. Vamos a hacer como un carrito, pero no un carro. Y sí un carro, pero no. So, nomás vamos a 1, 2, 3, 4, 5. 5 está bien. De ahí vas a las nuevas llantas. Las llantas nuevas. Y de adelante van de adelante porque son pues de frente son de frente. So van a frente porque son de frente. Creo que son 6 bloques. Ups. Ok, ahí está. Sí, perfecto. De ahí vas a poner este aquí de atrás porque va atrás. De ahí todo esto es importante, pues, lo puedes hacer visible. So ahora que vamos a hacer es vamos a hacer un palito aquí. Y aquí ahí vamos a hacer nuestro drone. Yo no soy mejor construyendo cosas que se miren bonitas. El contrario que muchas personas me dicen, wow, se miran bien bonitas tus cosas. No se miran bonitas, no sé de qué están hablando. Esto se mira bien feo. Pero es un drone. Sí, es un drone. Sí, así. Ajaja. No, ¿sabes de qué? Te están mintiendo. Yo soy mejor de este juego. Mira qué bonito se mira eso. Sí, este es un dron, está volando. Sí. Mira, son como las cositas que se voltean y se vuelan mucho. De ahí vas a hacer una cámara. La vas a poner aquí, bien secreto. Ok, todo esto lo puedes hacer invisible. No necesitas que esté visible. Invisible. Pip. Ahí lo vamos a hacer así. De ahí nomás vas a una silla. Una silla, la vamos a poner aquí. De ahí nomás puedes quitar esto. Select aquí. De ahí nomás persona F. Y ahora tienes un drone que puedes espiar a las personas. Se puede manejar o se puede volar. Discúlpame. Se puede volar en cualquier lugar. Ya. Pues no hay nadie en mi juego porque estoy en un server privado. Pero mira, tienes un drone invisible for treasure. Pero sí, es bien simple, no toma mucho tiempo. Y si quieres ver más trucos así, por favor deja un like, suscríbete. No sé dónde estoy. Ok, aquí estoy. Está bien confundido manejando esta cosa, no te voy a mentir. Cuando te prendes como, perdóname, estoy un poco confundido cómo hablar. Cuando prendes vas a saber. Sí, exactamente. Y ahí está. Si te gustó este video, por favor deja un like, suscríbete. Uy, no sé cómo. Uy, de accidente me pegué. Deja un like, suscríbete. Adiós.